Kapitan Inteng! Magka nasabat ka, paray. Ah. Sino tinakita ka kadwa mababae magmagnay di kalsada itay? Ay, nagudong kagayam. Ay, kwa, ang mga no di kadwa meng makimit-miteng. Ha? Saan mo't ang munisipyo tinagturungan niyaw? Ta itimot restaurant, paray. Ay, si kamot, gagangay ti opisyal. Adalat gagayem mo no kasi nga dapapanan. Oh. Amo ka din ni Maribanang dita, paray. Masapol. Ay, amaamon na. May sak mo't lalaki, paray. Madlaw ka asaan lang agayam na iya babae. Kaumamantangiwat mo. Ay, saan na saya dita, paray? Kaasi mo ni Maribanang no bilang lang. Anya aka asik at jak may isok-sukot. Ha? Jak mo't pampanawat. Kan jak mo't baybayan. Adakan, hanggang awan pailaang ni Uncle Bong. Napanan na ka day. Ha? Kunak man waddan dito'y balayaw. Saan ka di nga ije barangay hall tinagapwam? Unantay. Awan ni ni uncle ka, Kat no itay pa'y bigat api manaw. Ay, Napanan na nga rudan. day tantisan ko nga mo antay. Kunak no adda dito'y balayaw. Tasan mo't nga imay di barangay haul. Awan ka di ti ammom, meeting na ita. Saan ko nga mo antay? Di na mo't imbagbaga kanyak no adda meeting na ita. Anya ka di ti pampanunutam ba daw? Kasano ay nga ta? Mariribu ka na, nurumbang nga ibagak, win no saan. Anya ka di dayta. Rumbang ka day nga gilimod ka kanya. Maamakak, ang mga numaistoryan. Naglaing ka nga minyag, chismes. Kaslaman na patag dayta ba daw? Mabalin ka day amaamuan. Ikarim asaan mo nga istoryahin iti sa bali, Ang mga numadi ti pagbanagan na ti panangistorya iti sa balay. Promise ba daw? Kaumag tingiwat ka. Saan ko nga istoryahin? Ni ngamin parinteng, adda nakita kakadwa na babae iti ilay. Ha? Sino a babae? Kabagyan na kaday, wunuan niya. Ay, dahita nga rod kay. Kuna ni parinteng agayim na lang ka daw. Ngam kaslasaan lang agayim ti panagkita. Ha? Adda ka di meeting da inteng, itay bigat? Awan mo ti imbaga na, Marey. Ngam apay asan nga in may iti barangay hall itay bigat. Ay, saan ko nga mo, Marey? Ti ammo kat iti barangay hall tinapanan na. Nasapa ka di arimwar? Nasapa mo't, Marey. Ti pagsidda awak, di na imbaga ti papanan na, nurimwar ko ma. Amangan mo't no adda na panam, iso asan ang nagpakadakan ka. Sa anak mo't apim mampanaw ijay balay. Nalipatan na ka day tinagpakada? Ay, sigod, ano ijay barangay hol ti papanan na, saan nga agpakada. Ngem nurumar, ibaga na ti papanan na. Pagpagaam ni Uncle Mau, kuwaraw. Adda nakita kakadwa na babae itay iilay. Ha? Anya nga tinakita mga aramidan da. Nagturong da iti restaurant. Nugayim lang, saan asal labayan ni parinteng. Balasang ka di tinakita makadwa na. Medyo aday dadnan. Saan ko nga amaw no balasang, win no saan. Ay, damagag tuman kini uncle ka. Saan mo pa nga ipagbaga Asyak, tinakaamwam. Ibaga ng tuki day, ama nakibiyanga. Padasak man na si iman ni uncle no rumwar. Wait, nung makita mamakisinarak pa iti daya babae, ibagam ka ni Maribanang, amapanmoit iti pagsinsinarakan da. Unta ta, dahil ti aramidag. Diyak kaya talukon ni uncle ko ni Antibanang, tanasingpat kanyak ni Antay. Adda ka di ijay balayo ni Kapitan, Maray. Awan mo't, Maray. Ay, adda siguro ijay barangay hall. Adda mo't mang sapsapol kun kwa na ijay barangay hall, ngam awan kanaw. Ne, rimwar mo't itayan. Apay ngay nga awan ijay barangay hall. Ay, Maray. Adda ka di madmadlaw, Maw. Madmadlaw nga anya, Maray. Kasla adda kayat mo asawan. Awan mo kitay. Ngem no ni badong ko ti kanayon arumwar ajak amo ti papapanan na. Ha, surutag itinalimag. Anya? Ay, Maray.
Kasla adda kayat mo nga ibuksilan iti kasta nga ibagbagam. No siyak ti kunak, Maray. Awan ti kayat ko asawa. Namin ano pumanaw ka dito balay. Ti amok kat ije barangay hol ti papanam. Isumat. Sa dino kumat papanak nga sa bali. Angam adamot mangsapol kan ka ije barangay hol. Ngam awan ka kano ijay. Sa dino ka di ti pagturturungam. Ay, ino da duma, agpaayab ni Mayor. Ada pagsaritaan mi ije munisipyo. Agpaiso ka di dayta nga ibagbagam. Wen! Ura agpiwis amin anwang, nusan nga agpaiso. Na, saan man apatinuang kat iramraman mo? Anya ko matibasol dagita anwang iti kalukwam. Awan ti kalokwan gar aramidag. Tiyahin ni Uncle Inteng. Sa anak nagpadlaw. Kita no sa dino ti papanan na. Ay, surutak itinalimay. Na. Nagdababaya sinabat na iti kalsada. At dayjay. Nagturong dan iti restaurant. Ay, surutak latay da. Sa anak nagpadlaw. Denggak man ti saritaan da. Masapul ang mabistok ita ni Angkang. Day bagak nga aramidam inton bigatan tay. Anya ko madahita nga aramida, kwarog. Nang ko nga minti saritaan da angkal. Kan ti babae iti restaurant. Anya tinangag mo asaritaan dagiti dua. Agkita da ka naman inton bigat. Iti alas 8 ti agsapa. Anya ti aramidan da kano ijay. Mapanda siguro manan mangan Anya, kayat mo asawan, dayta ti kanayon na apapanan. Nalabait. Iso amapan kay jay inton bigat. Umuna kay jay ngamsan kang agpadlaw. Ay, kasano kuma, adidak madlaw. Isurok tinalingad da pagyanam. Makitam idadwan, wanya ti aramidan da. Sige, manglimli mo ak inton bigat. Agbanda na ak akas labakit. Agmaas kan ag sunglasses ak. Tapno din ak madlaw ni Intay. Maray, saan ka day nga adala kom analawa a bandana? Adamot, kayat mo ti gumatang. Ada na pintas dito unag. Saan ko pa nga enruar? Ay, kayat ko, jay saan pa'y ana i-display, Mare? Jay, awan pa'y nakakita. Ay, wan, Maray. Ado tilakok abandana ang nagpipintas. Mga laak nga rod iti may sa Mare. Ay, wan Ingka nga rod mangirwaran, tagpili ak. Wan, mabit laang. Ada ditoy. Da ditoy. Oh, alin, agpili ka. Nagpipintas dagita. Day, napintas nga agpaiso daytoy ay, daytoy abistida. Ay, kayat ko daytoy. No pagbadom dayta, saan amadlaw asika? Tadi mo pa'y naibadbadaw. Nang runa no iparis mo dayta bandana. Asin, no ti makaibaga, asika dayta. Nakasagana ka kadinantay. Wan, ay masapul adinak makita ni uncle mo arumwar, kwarog. Nakita kasi mo kay Banyaw. Darasam, tailugan ka, taumunatan ni Jay Ilay. Ijay kantong agsukat. At damot mabalin mo apagsukatan ni Jay. Inta nga rudan, nakasaganan jay bado apang limlimo ok. Intan, tapnusan na makadlaw ni Angkal. Isurum kanyak ti imbagam a restaurant. Unantay, no nakabado ka iti di pa'y nakitkita ni Angkal. Di na pagarupan asika ti nakatugaw iti asidag ti lamisa nakanayon da apanganan. Kas tagayam ti aramidan ni Inteng, Makita na ita ti aramidan. Di ka lamisan ti kanayon da pagtugawan antay. Dito'y ka, nagtalikod ka. Di da ka madlaw, tada abungot mo, kan nakabandana ka. Dapay mas mo, kan sunglasses mo. Makitam ka di iti sarming atawa. Ay, daytay, sumungad dan.
Ay, magnak dito may sa ruangan ng tay. Sige, inakaw. Sige. Tiluog ko nga inteng. Sinalabay na pa'y ti babae. Agtugaw dan iti abay tinagtugawak alamisaan. Ijay tangag tugaw. Itayan ti nakasanglas kat awan mo't init. Amangan mat nubulan ti babae. So anakasan ka Mo't siguro. Agorder tan iti kaninta. Hani. Na, tahani pa'y gayam ti awag ti salwag. Aguray ka man ti ikatak ti bandana. Sunglass ka mask ko. Sino day taahanim? Inteng? Day ta kaditi ka na ayon mo apapanan, tadi ka pa yun mapan iti barangay hall. Ay, kwa. Kagsi ka. Asino kamat akanayon ang makisinarak iti asawak. Jesus. Dinatarasin ti babae ti pimpanaw. Ay, umay ka ta agawin tan. Sinalbag ka, Inteng. Ha? Kapitan ka pa'y mo't nga rod. Ay. Saan ka apagwadan? Arsab ka. Ay, agawin tan kunak. Ijay balay tangag sarita. Saan adito ita kababain? Amom akababain. Ngam apay nga rod ngay naramid mo. Ay, imay kami laang nangan Awan ti madingan inaramid mi. Awan pa'y. Tanaduktalak adagos. Ngam no saan ko anaduktalan. Amangan no nakaaramid kayo itan. Iti saan arumbay. Kwa? Saan mo't Ay, nagtit kayo kadiki ni Auntie di taunag ang kain. Apay nga da ka dito ruwarte restaurant. Ay, kwa. Mangkita ko mga rod iti date ka. Ngam awan may. Apay asa balay, di pa nakikita. Ah? Ay, ikala ti tricycle mo, pagluganan mi ka ni Antim. Drasam! Ah, pagditan nyo nga kiniantay, tay tulod kayo ang kain. Ay, diya kabildatan! Ah. Nagado ti saludsod mo. Ay, Ay, ija ka di balaya, ti pagditan nyo ang kain. di ka pa'y lasumardeng ditan na eh. Ah, Ingkad! apay masuron kayo nga ang kain. Ita, taadatan diti balay. Agsarita taman itinalapat. Asino day jay a babae? Di mo ilayat ti balunat Kwa? Sungbatam ti saludsod ko, Inteng. Ha? Asino jay babae, kunak? Kadwa mi anak meeting ka ni Mayor. Kasano ko maanak meeting? Kapitan ka di day jay a babae? Sekretaryata naglangan ti kapitan da. Apay nga ron akanayon kayong agsinarak iti restaurant. Mangmangan kami nga rod. Mangmangan pa lang ita. Nga minto nagbaybayag, saan laangan amangan ti aramidan nyo? Ay, salbag kayo? Ha! Makitak pa'y na dya babae, tapagrigpunan kayo apang uran iti balunag. Ay, ada meeting mi ije ili banang. Asino ti ka-meeting mo? Ti babae? Si kaamot. Ije munisipyo ti pagmeetingan mi. Ayan ti surat amang ipakita nga adda paayab da ang meeting. Imawag ni Mayor. Awan surat na. Ha! Kita ag ti cellphone mo. No agpaiso nga adda awag ni Mayor. Ay, indilit kon. Dinak maestro kan ita-intay. No awan ti surat a may pakitam, awan ti agudong. Ha! Nalawag! Kasla akmat balo din. Mapabasol na ka day. No saan ka anagaramid iti kalukwan, ada yung aramidak daytoy. Ngam nurumwar ka adi mo ibaga kanyak, suruten ka ijay ili. Yawid ka, kat nakasagana ti balunat ko! Nay, naliday ka may paray. Ada ka di parikat. Nagbalin maten nga strikto ni Banang. Di na kon parwaran ije balay no awan ipakitak asurat ni Mayor. Ipakitam ka ni Maribanang nga awan ti aramid mo tapno agsublay ti panagtalik na king ka paray. Ay, kastoy gayam ti makaaramid iti madi. Mapunas ti panagtalakdaken ka. Ay, Talaga kasta paray. Ngam no ipakitam mo't nagbaliw ka. Awan papanan na no di inaw ta maisubli day ta panagtalik. ay agbabawi ak iti naramid ko pare. Ay, iso nga ikagumak apag sublyan ti panagtalak ni Banang. Ay na, Kapitan!
Alagaan narigat nga isubli tinapukaw a panagtana. Di ka nga rod agaramid iti saan a maipartan. Ala sigay! Dinan! Tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Gumatangak man, Maray. Apay, kaririing mo, Mare. Aldawon, alas 11. Isungarod nga umayak gumatang iti asin. Tapagasin ko ijay lutwak a pangaldawan mi kinibadong kaw. Apay ako nam akariring kaw. Wen ata kusok-kusong mo day tabuok mo, aw. Kaslasaan na nasagaysay. Kasta talaga no awan magkukwarta. Apay nga siyak. Awan mo makukwartak. Nga masagaysay kung manlataw ti bukaw. Ay nakastuya nga road, Maray. Agsagaysay ka man mo't nang runa no rumwar ka di tabalayaw. Di mo maipadlaw ang awan makukwartam. Ay nalakwan naki din iti asin. Tama pa na kung agluto, Maray. Tilamad-madlaw, ma. Ayan niya, mo tanda ito yung luto masidayin ta. Nagtamnay mo teng. Na, apay anatamnay ako nam kainasinakmag. Kunam nga da karni ti manok na. Ang awam mo ti makita ka karni ti manok. Kay panunutom latan nga dakar ni ti manok na. Anya, ay unay mo teng. Makapaawan ka mo iti ganas. Aganos ka, tawan kwarta nga igatang ko iti naimas amasida. Uray ko manusan anaimas sa masida. Basta napintas ka mo takitaig. Di kan tupay nga mi makasagay say Mike. Awang nga rod kwarta. Kin, di mo pa'y masangot agdigos. Na Kat talaga mo saan ka agdigdigos awang gayam makukwarta. Ay, pag salutam lamin ay noon makukwartam. Ay, kaasimot ni Marituyang na agap apiras manen iti kuto na. Adakat ijaan ti agdanda. Ay, no apay mo't adita pa'y agdanda akawayan ti pagapirasan na iti kuto na mo't. Wen nga rod lablabsan dagiti tao. Dayta, tidildilawag kan kwa na. Di payag sagaysay. Kasadot nan samot aminan nga aramidan. Kasanukat padak mat nga awan makukwarta na. Ay, kat agpapada tayo mat nga awan makukwarta na. Ang uray kasano, makasagaysayak mat lapta. Katuan, alangan mo't abaybay amday tabagem, gapula ang tawan makukwartam. Ay, katuan amare. Nay, kita mo. Nalpasen ang nagapiras iti kuto na. Nakapanimidon ni Marituyang. Ay, ipadlaw na nga ron, nay nga awan kwarta na. Ay, di natalakot tultuladan, nga uray awan kwarta ta. Saan amadlaw? Di mo kunain, analayaan man ay napapaya ti sidayin ta. Agbero kapaylaang mo't itinaimas amasida. Ay kunakon kahit, awan pa'y pamigsamag nga agtrabaho no kastay. Ay kataganos ka. Di ka pa'y amumot agdiskitar mo iti kwarta. Pagdiskitar ako, ma. Adak tuk-tuk-tuk. Tumakder kan, tasi katimang lukat. Ay sikan na. Nagsadot ka mo taon. Kakatuyang, tata ba daw? Di kwaraw, yung kalukatanay. At dala itad ni Kwarog apagsayaatan saan ka ngay kikan. Kanya kumangay ti pagsayatan nga itid na. Umayan! Apay, Kwarog. At danjay payout yaw. Mapan mo alain ay. Payout ko nam. Una na, kwarta. Anya day tatuyan. Shh! Di mo ibagbagakin ni Tatam Abadong. Ayawan! Aguli magkalaang dita. Saan na mabalin na maamuan? Saan? Kwartak tulaan dayjay umay kualaan.
Nagsapa ka na nakareeng. Adda pa pa na. Papanam ngay. Ditamot Sa dinaw. Ay na, saanan anaskan amamuam. Agtimpla ka kit diti kapeng tamapanakaw. Adaya ka pa. Ay awan gayam, napudot adanum latan ti inumaw. Ay, day tamaawat yung akwarta, di yung isugsugal. Wan! Igatang yaw, iti masapul yaw. Sika nga'y marituyang. Amo, kapitan. Naskan nga iti umno ti pakausaran, wano pangigastusan nyo Unay kamutin, kapitan. Saanan ang masapul nga ibagampay dayta, taamok daytan. Ipalpalagip ko nga ron, kadagiti dadumata na isugal da ti payout da. Igatang ko iti bagas kan bugoong, kapitan. Very good. Agsugsugala kaya mo. Ay, saan iton? Sanun, agungot ni badung ko. Ayun gayam, kapitan. Kaanon tumanin nga iti payout may. Na, kauawat yung pala. Damagamanan ti next. Wun nasken amamwak. Tama nga nuuna anak ni badung kaw. Ay, yak manamaw. Napasan ko anasangputan ni Tuyang ko, balay may mare. Ay, saan aya? Nagsapa pimanaw. Jak amaw, no sa dino tinapanan na. Napansamot iji barangay hall. Anya nga taramidin na ijay. Napan na inawat je out na Aja, piat. Kwarta day tamaray. Kuwan, Ay, isumulagaya masaan na ngayon bagbaga kanya ka. saan ka amadanagan? Napan siguro nagpalingki adagos Ay, kitsapay ko takasta, maray. Naimas to ti sidaan nyo inton sumangpet ni Marituyang. Day, sa dino ti papanam Marituyang, Mapanak man ijay ilay, maray. mapan ka makipalingke? Ay, kitun naawat ko gaya man jay payout kaw. Ay, imbag ka man maray. Apay si ka, saan ka akaraman iti listaan? Ay, saan nga rod? Nadantuman ka no sumaro no a payout ko na ni kapitan. Imbag si ka tanakalista tinagan mo. Binula din daytoy a payout, maray. Ay makapaapal ka talaga, Marituyang. Sige, maray, tayo nakadluganan. Panawan kan dito'y paradaan, No nairaman mo't kumatinagan ko iti listaan dagiti makaawat iti kwarta. Mayat kuma. Saan ka nga ron ang mabalin? Apay ta ipilit mo aya. Apay, saan ang mabaling nga ilibas mo? Na, maamuan da ora ilibas ko. Maamuan da di anyat maibagada kanya kon ngay. Dua kami kumaitakan ni Marituyang anapan nagpalingkay. Na, napan nagpalingki adagaos ni Marituyang. Ket no nasabat ko ije paradaan, kastala unay ti panangipasikat na itinaawat na akwarta. Di mo ka di apalan ni Marituyang. Kasapulan dati tulong. Apa narabyan ka nagawin? Napanagayam nagpaparlaw. Anya? Kitam na tibukaw. Kuso-kuso ka di pay. Nay, street mo tay. Kitam na giti kukok. Ina, nalabaga da mo tay. Napintasak ka daing badaw. Nangalam iti pinagpapintas mo. Jay kwarta ka. Amaw, kanapan mo inawat, di payout mo. Kasla akbalasang iti panagriknak badaw. Kay, ayan na nga, di ginatang mo akanan ta. Ay na, adda bagas dita. Agluto kalat takaday. Diyan nga si Dain. Nagado di tabo nga ti papaya. Ingkag purusa. Ay, unay ka mo tay. Di ka man lang magimatangan iti si Dain. Ay nabadong, daytoy lang ak tinasko nagastusa. Pinagpapintas mo amin, di kwartaan na awat mo. Una, takat katawaan dak gayam dagiti ko kumaray. Ita, siyakon timang katawa kadakwada. Saan dakon amabalin nga uyawan pa. No naimas ti sidaan da Marituyang, apay ngay asaan matlaangan nga agasok day ta kusina da. Ay, saan pa'y ayaan agasok? Kano iso ti sipsiputak, taam mo maray, nagluto iti naimas ni Marituyang, agasok nga agasok day ta kusina da.
Sa bagay mo't kit di Oh, saan mo't anagasok apulaos? Kat no nasabat ko pa idikal man ije paradaan, tanagpaili adagos, apaman anaawat na jay kwartana. Nagaliston anagudong. Ay, uray siyak mo't No adda maawat ko a payout, ay kung mapanak mo't adagos agpalengke Yay ngam anya nga raw. Saan ka mo't akaraman ije listaan? Uwin nga rod Ay, nagswerte ni Marituyang anya. Di mo lang nga rod agluton. Taoray lang abon talaang nga lut-luton na kuma. Kuma Nay, Marituyang, ada ka mo't gayam dita Apay, saan da ka nadlaw? Na, sa bali mo't tanday tabuok mo, maray. Ay, wan, street mo't tayo. Saan da ko na mabalin nga uyawon ita? Asaan nga agsagsagaysay? Inuy-uyaw da ka ayamot. Maribanang, inuy-uyaw mo ka din ni Marituyang. Ay, nay, saan ba? Da kayo itan ti uyawan. Ay sos, imbag laki di ta pinunggos ko ti kulot a bukaw. Ay, sinagaysay ko da ito ibuk ko. Sakbay arimwarak di tabalay may. Anyamot da tabuok mo, marikwanang. Nagadote porpor na. Ay di mo mutpigsahan ta kababa ino ada makangag Ay, agawid akmutan, tamapanak agluto. Ay na, maribanang. Gapo iti kasasagay say mau na yung ingpisen da tabuok mau. Na, Agpada kayon kin ni Kapitan Amakalkalbaw. ay, awan nang ko. Agawid akman lang. Di yun latultuladan da ito'y buok ko nagsilang naglamuyaw. Kaya't mo nga aprosan, marikwana. Ay saan? Saanak lang agbibiseng. Uy, awan dak to mga may. Anya nga ita. Da kayon ti permay nga umapal. Anak no asino abalasang jay nakatalikaw. Si kamot gayam na natuyang. Kasla balasang ko nam kwaraw. No nakatalikod lang akas labalasang. Siyempre, strict gaya mo to'y bukal. Saanan ako sukuso akas iday. Saanun? Ay, kwaraw. Damagaman kin ni Kapitan, no kaanon tumanon jay payout may. Urayang manay. Di mo ibagbagakin ni Tatam Abadunga. Ang mga nuisaw timapan mangala. Abay, dakas no iso timapan mangala. Ay sana mabalay. Nasken asyak ti mangawat, kwaraw. Taadan tumanen pagpaparlor kaw. Ay na, agpalimusak san pare. Ay apay nga, pirmi mo't ayang agrigrigat kayon. Talaga mga mga agrigrigatak pare. Oh! Awan bagas may, awan sidain may. Kasano pa nagbiag day tangay. Apay ko mga awan. Kano ka pipi out ni Marituyang. Nag-payout nga agpaiso pare. Ang pinagpapintas na mo amin yan naawat na kwarta. Unay mutin. Pinagpa-street na itibuk na. Kin pinag-cutics na. Kasta? Ay, kasi ang aron pare. Mapanak agtrabaho, ajak pa'y nangan. Ay, kaasi kamit paray. Bayam, tayo tun sumarono apa nagpipi out. Sikat ti mapan mangawat. Ay, nasaya at man pare no kasta. Di mo lang ibagbagan kinituyang ko pare. Duha talaeng, ang makamaw. Imbag man di kumarik atuyang tapimbintas. Siyak, lumalaadak lata. Ay, apalam man ni kumarim ako nak. Ay, apay, di mo nakita dagiti kuku na anaglabaga. Amok Jay buok na, nagsilang. Ay, kasapulan ti panagmintinar dita. Pangalaan ngay mo, ti pangmintinar mo. Wano pangalaan ngay mo, ni Marituyang. Kat ururayan na jay sumaruno a payout da. Ay, ni paribadong ti umawat into no next payout. Sana ni Marituyang. Sa bali mo ti pangigas-gastusan nan. Nay, apay anagado at tao amapmapandita barangay haul kwaraw. Ay, saan mo pa yan amuan? Payout manin ita. Na, apay nga awan tinang ibagbaga kanyak ay mapanak man. Ay, saan ka na mabali na mapan na natuyang?
apayasaan. Kit no naggapo ni Tata Badong dita. Iso tinangawat iti kwartayaw. Ay, saan na mabalain? Awanan, inalan ni Tata Badong. Ayan day tabataw. Nakapalingki account, to yan. Ayan di kwarta. Awanin na. Hangam na ado ti kananta. Gimolpiak iti bugong. Awanan tinabatay. Kasanungay day to'y buo ko anaskan nga isublik ijay parlaw. Bayang pa lang day tabuk mo. Sa nabalay, pumangit ka. Basta saan ta, mabisinan. Mapan ka man kiti gumatang iti Ricardo. Marituyan, yaw awat kon dagiti Ricardo agat gatangem. Apa di mo pay lawatan? Ay gaya, maray. Umisim ka mat Kasla napukawan kan iti kwarta. Talaga na po kawanak, maray. Kasano nga, maum? Kasta ka mat no awan makukwartam. Madlaw anakalidliday ka. Ay namaray, awanan pagpapintas ko. Pumangit ak manang. Mala, timportante, addan bagasyaw, mare. Ay na to yang. Una titaraon nyo, sakbay ti pagpapintas mo. Ala sigay! Dinon tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binaway. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Aburido ni Nana Tuyang. Tawan ka numot trabaho ni Tata Badong, Angkal. Apay nga awan trabaho ni Paribadong ket nalawa mo't basit ti bangkag da. Masadot ka nun ngagbangkag. Ha? Nabannog ka naon. Inlaklakay na ka nun ti agbangbangkag. Ay no nauma nga agbangkagan. Di nauma kumama nga rodain anangad. Ay, saan ka numay? Nagrawat ka numot latta. Hey, day tatirigat na. Sadot, ngemrawat. Kanayon nga day jay Teresina. Agtugtugaw iti ngagmalmalam. Agur oray iti mangilibre ken kuha na iti tinapay ken soft drinks. Saan ka numot nga aguray? Tay supay ka no ti dumawat. Anya? Hay, dumawat! Ay, nagpuskol ka tiro pa na. Agtugaw ka mo't Tata Badaw. Saan ka ta nakailad ka dita atidog atugaw? Tapno adda pagtugawan dagiti tao mo't Anya, apay, tao kaya. Na, Ay, kunaknusan ni tayan. Iso adyak bimango na. isumot lagay di ka makabigmig. Ta sa bali tamatam, Tata. Saan mo't amata ti tao? Ha? Ay, atal na ka man. Ay, gumatang ka man kiti tinapay kan soft drink. Nawanigatang kaw, tadyak pa'y nakapasada. Apay ngay, adi ka nagpasada. Nadadahal ti tricycle kaw. Impan kon iti shop. Imbaga no, matarimaan pa'y dayjay. Kano kaslag sisina amin na nakarkarmana. Matarimaan pa'y mo't Imbagla jay daan na tricycle nga ipasada. Ngam tay agtugtugaw nga agmalmalam. Akas labambantay. Mangin insulto kan sa amin. Nainsulto ka kaday. Agpaison sa mo tay kunada. Ati agsilay, magasangan. Ay, no nadadaal ti tricycle mo. Agpada kayo kani Paribadong nga awan trabaho na. Ay, imbagla basit kanyak Tachiptano da. Sungay, bambante jay Teresina. Apay abambante mo't nga bagbagam ket awam mo't ti bambantayan na iji akapagayan. Bambante iti aglabas sa tao Angkal. Awan ka diti amaw nga agpatangdan. Tainak man langin makitangdan. No matuloy at imbaga ti gayem ko iji kabisira. Kabisira. Kahit mo asawain, inakagtrabaho iti kabisira. Ha! Ay, mabiit man lang. Ay,
no kasapulan da ka, ay di awagan da kanto. Kahit apaman amalpas, di agawid kay mutay, no awan trabaho yan. Ha? Kami? Sino ti kadwa kang gail? Kasaukan ni pare ba daw? Yay. Sigurado akayak na dayjay. Nalaka at trabaho. Ngam dakkel titangdan. Oh, Asino ti kinasaritam ijay ili ako nam kapitan. kinasaritak man jay gayem ka. Nga da punirarya na ijay kabisira. Apay di gayem mo nga da po ni Rariana? Agkasapulan da kano itipid murner. Ni, ada ka di pa'y kasta? Mabayadan nga agdungaw. Isumuti ko na ti gayem ko. Jay nagminatay abak na nga awan mang dungaw. Kasla da kasla unay kanaw. Iso amang tangdandalaangan iti agdungaw Asino matimayat nga agdungaw iti di na matkabkabagyan. Naglaka at trabaho. Agdungaw kalaang mat. Dakkel ti itid da atangdan. Oh, Dakkel ti ibayad da. wala. Bak nang ngaraw dakin minatay. Pare, kaya't mo timaadaan iti trabaho iti kabisira. Kabisira, pare. Anya trabaho nga eh. Agdungaw! Anya? Agdungaw? Ay, si kamot, pare. Adaya mo trabaho nga dungaw. Yak pa'y nakangay. Ada ngarod. Iti ngarod kabisira. Ay, nambarak amapan mang dungaw nga eh. Itisan ko mga mamaw. Dungawan na, ti kabagyan na. Dungawam at dakkel ti tangdan. Minutos lang ti panagdungaw mo ka. Ribo-ribo ti itid da tangdan mo. Ribo ko na, pare. Win! Di mo pa'y kayat day tapag sa pulan. Minutos lang ti panagsangit mo. Kahit adan ti mani-manim. Inta ijayan ti gayam ko. Ita ibaga na ti rumbang nga aramidan niya. No ada dungawan nyo. Saan nga ta kababay na dungawan ti saan mimot nga amaw ang gail? Apay kumaamabain kayo nga. Kahit di na kayo mo't amaw dagiti tatao ijay. Makasangitak nga ta. Saan ko mga mamutin na tayo, pare? Day tangarot gail. Sangitan takit day, ti saan ta kabagyan? Kaya't yung timaadan iti kwarta. Bueno, agar arte kailaan. Kayat ko timadan iti kwarta. Saan ababaan iti panagdungaw mo't Ay no diyo kayat. Mangkita akon iti sa balay. Alangarutan ang gail. Padasak man nga raw, no kabalak ti agdungaw. Dagito'y dagiti doa nga inrekomendam, pare. Uwan paray. Anya ti ibilin ko kadakwada. Saan damot nga aglang abak ng pare. Ibaganto pa'y dagiti tao asa nakabagyan ida tinatay. Masapul gayam nga aglanglangada abak ng aya. Wen tapagparangan ta akabagyan wano gayam tibak ng anatay ida. Sana parekod day ta, paray. Pagkawusin tayo ida iti disintay. Tapno kaslabak ng tilangada. Sabagay, no agbado da iti desente, sadag sagay say basit. Mabalinan. Kasla di pa'y nagnaan ti sagay say ti buok damit, pare. Anya matay, agsangit lang, agdisinti pa'y. Ewan taag pamarang kayo akabagyan kano tibak ng anatay. Intayo man nga rod mga iti wagwag alupaut kan sapatos di wagwagan. Ewan! Ado tinapintas abadaw. Kas kuma iti Amerikana. Nalakapay Sa payawan kwarta. Si kaman pa iti baro nga awan mo't makukwarta na. Awan lang rod pamilya mo't. Awan pa'y urnong mo mo't. Mangtod ka nga rod na iti urnunga. Agtrabaho ka Tapno adda urnong munto. Dakat kastam. Agdawat ka iti urnongam. Nagkapoy ka kat abara. Kasto iti aramidan nyo. No makita yung adon ti tao itinatayan, umunag kayo anakadesente.
Kalpasan ang nakaunag kami, anya teramiden may, boss. Mapan kayo iti sango tilungon. Saan kayo nga gidda na sumango iti lungon na? Umuna ti maysa kada kayo. Apay nga, asaan kami nga gidan, boss? Kasano ang maawatan ti tao ti sasawan yo? Wano idungdungaw yo no aggidan kayo mat? Kasta ka day. Agsaruno kami nga raw, kinkwaraw ngagtungaw, boss. Wen, agsasao kayo ngagtungaw. Pagparangan yo nga danasaya at anaramidan tinatay kada kayo. Ay, kunak no agsangit kami laeng, boss. Agsao kayo ngagtungaw kunakmat. Diyay makapaawis ti idungaw yo. Tapno ad-ado ti tangdan yo. Anya ti kayat mo asawan ni ti makapahawes, boss. Diyay ado ti mailuyos a makipagsangit iti panagdungaw yo. Kasday! Anya nga ti ibagam no agdungaw ka, kwaraw. Kunamot ni Baos, pagparangan ta nga ado tinasayat ana aramidan tinatay. Kasano nga ta? Ay, so nga raw. Anya nga ti ibagat. Tapno ad-ado ti tangdan ko, ngamsi ka. Ay, jakmat ipanlubos nga ado titangdan mo nga miti siya. Inton bigat ka no ti papantakay, ti balay tinatay. Si kanto nga ro ti umuna nga agdungaw ah. Si kanto ti umunan, tapno saan mo to atuladen ti dungaw ka. Napayatuladak nga mate. Saan mo ta? Ay, basta si kati umunan nga agdungaw. Sumaruno atulatan. Mano ka di a minutos di imbaga ni Baos sa panagdungaw ti may sa kadata? Sa nga pulo a minutos ka na. Ay, Lumalpas ka, siyak tumay. Anya mo't di trabaho da badungkon kan kwaraw. Apay, anya aya ti trabaho da. Matangdanan da kanu nga agdungaw. Anya, ada ayamot kasta. Isungarod ako nak aman mano ti kasta trabaho. Mabayadan ti panagdungaw da. Kayat kadimot ni badong mo day ta trabaho. Padasan na kanaw tapno at damot kwarta na. No siyak ti pagdungawon da, iti saan ko akabagyan. Saan naklakit di makasangay. No adalakit di tangdan ka, ay kat ikarigatak at ang sangay. Ay agsagan na kayon. Taintayon iti balay tinatayan. Kay, umay kamot paray. Una, tapno da kadwa ni kwaraw. Sa nabalay ta makilugan ta iti tricycle na. Ay, ayabak mamangarod ni tuyang ka. Tapno adamot ka duwak. Una, ayabam tapno makapasyarmat. Kalpasan ti panagdungaw yaw. Agawid tayo mutla adagaws. Ay, bayat ang laki din ni tuyang ka. Nga umay agpasyar. Ag-Amerikana ka din paray. Ada pagsukatan to jay. Day takot naka-Amerikana ka nga agbiyahe. Sige nga rad. Tay nakalaan ti pagsukatak. Kinayabak mo tayo ni tuyang ka. Pagbadwam iti napintas tapno agbagay kayaw no naka-Amerikana kantaon. Kunwari, kabagyan niya, tipim musa. Asino ti umuna nga agdungaw? Ni kwarog paray. Sumublatak may intong nalpas. Ingka nga ro din dita sangaw. Ala ingkan kwarog, agdungaw kan. Saya atam atap no ado ti itanda atangdan mo, unang kain, inakaon. Kasinsin ko ako sa aya. Apaya pinanawan na kami metan. Jak malipatan jay panang tultulong mo kanyak idisak tag kasapulan. Ay kasinsin ka nagsaya at aya. Ladingay timbatim kada kami akakabagyam. May kawa kami lakat nga raw diti papanaw mawa. Kasinsin kula sa aya. Pare, ingkamutin at nalpasan ni kwarog. Kutukot mo titumang kon paray. Nyak samot ang mutang tungaw. Ingkakidain, sayang titangdan mo.
Sapay, nay. Kitaan niya man ti sapatos ka. Lalat ti maysa. Di gayam maysa, kit saan alalat. Hagpadada nang isay, saan alalat adwa. Di mo laki di ngamin kinitan tinalam a sapatos mo. Kasanungay itan. Ay, sakti mapasubo no kasta paray. Sakti nangiri kumindaking ka. Ita, di ka mapaan. Ingkan abadong, sayang titangtan mo. Di si kanti maban. Nalalain ka siguro nga dungaw. Ingat. Na kabailam sa mga agpay sumaray. Sikan sa laangan timapan agdungaw. Mabalin ka di asyak timapan, kapitan. Ay, sige. Ta ibagak itigayem ko asikan ti agdungaw. Anya nga itikuna na, kapitan. Maray, ingka kanon. Impambar ko nga ben, anasakit ti tiyan ni pare badaw. Tapno saan nga agungat? Sige, tayo na nga rudan, kapitan. Sige, good luck. Ay, gayam ko aya. Sapay ko ba, tati apote ko moyog kan ka. Ay, nasakit man tinakami itinapasama. Awan mabalin tayo. No isunti kadang ma. Ay, kikita tayo inton madanon ti Chimpaw. Sapay ko matay ti sidong ti apo ti pagturungam. Ay, gayam ko nagsaya tunay. Di kanto malipatan iti kanuman. Ay, Diyos ti kumuyog manan. Gayam ko aya. Ay, naimbag man tayo may kamari. Ay, naglaing ka nga agdungaw Manutintad ni Bus atang danmaw, nana. Sa nga ribo kadlima gasot. Ay, agpada tamot gayam. Basit lasangay, kwartan. Adda ko mamanin ti pagsangitan ta. Tapno adda manen kwarta ta. Ay, saan mo kumamat at gagayan nga adamanan amari? Apay, kaya't mo nga adamanan matay. Saan mo't kit di akas tati kayat ko asawan, kapitan? Kayat ko asawan, da kami manin kinikwarog ti ayabanda nga agdungaw. Ay, di kagdanag. Noon dalakit di manangdan tumanan, iti agdungaw. Na kayon tumanan ka ni kwarog, ti i-recommend ko iti gayam ko. Gaputa di mo kabailan ti agdungaw, siyak nga rudan ti mapan no adag padungaw. Wala na. Day taman ti kayat ko king katuya. To the rescue ka. Imbakit di atin surot na. Tano di nak insurot. Saan ka kumaan na sandyan, idi saan mo akabailan ti agdungaw. Pagsayatan ti agasawa, nga agdinanggay, ken agtinulaw. Ay, katuan da. Agasawa ta, iso nga agtinulong ta. Itirigat kan ginawa, agdinanggay ta. Good job, nanatoyang kantatabadong. No saan akabalan ti maysa? To the rescue mat ti maysa. Ala sigay! Dinon, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Teng-teng! Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.